Ministernan, ora ku e lei bai Parlamento, nos mester krea un vehíkulo, no, djis un reflekshon, den e lei pa laga e opshon habrí pa si un dado kaso algo pasa den futuro unda ku bo mester krea un vehíkulo legal pa e fondo aki wòrdu reaktivá, no? Ta un di e reflekshonnan ku ku mi tin. Mi ta bisa huntu kuné si ku mi ta spera ku nunka mas nos mester hasi uso di dje. E lei a tarda pasobra ora nos a lanta fase e no ta ta eksistí niun otro kaminda na mundo. Pa bo traha un lei bo mester tin un project dossier, programa y un dado momento nos a escoge pa duna prioridad na uno, registra e necesidad y cuminsa e programa di pago pa e yudansa pa e yudansa di fase. Kico nos a encontra na caminda cu nos mester a keda A bisa cambia criteria, bin cu criteria, schaf e proceso, schaf e proceso den sentido por hacié mas agil, pasobra no ta un opcion. Kico IMF ta bisa? Cu nos a actua swift, nos a actua rapido, nos a tuma decision rapido, no solamente esey, tuma decision rapido ta un cos, pero duna yudansa rapido tambe. Y, y. I dor di kontinuamente nos ta ta mester a bai minister ku kambio, ku kambio, ku kambio, ku kambio, ku kambio, bo no ta ta tin un produkto final di loke mester bira e vershon final di e lei ku mester bai parlamento. I e vershon final ei, imagina bo, awo e ta wòrdu terminá, mi ta kere den e próksimo dianan aki pa finalmente DWZ por manda e Vershon final ku kontesta final riba tur e preokupashonnan, Parlamento, pa e ora Parlamento di Aruba bai trata e lei di fase.